CCN channel in kan in don ṭhan hna. 2023 zing thla nihnih thawngpang chimnak kan ngei lai. ZRA le sac ralkap nih CDF Tonzang sakhan pakhat an luhhnawh i hriamnam cheukhat le riahcaw an lakpiak dih hna timi thawng telh in thawngpang dangdang chimnak kan ngei lai. Chin ramkulh Tonzang peng chung um CDF Tonzang Battalion 3 sakhan cu ZRA le sac ralkap nih hniang ni 31 zanlei suimilam 3 hrawng ah an luhhnawh i hriamnam cheukhat le riahcaw an lakpiak dih hna tiah kan theih. CDF Tonzang Battalion 3 in ṭuanvo ngeitu Zo Mu Hmung nih a voi thumnak training limpuai kan tuah a thaizing ah Tonzang khuachung sac ralkap sakhan kah ding in timhtuahnak kan ngei. Vanchiat ah kan ralkap pakhat zu a ding i a zaam. Sac ralkap lei nih an kan theih tikah zanlei suimilam 3 hrawng ah anmah tu nih an kan luhhnawh. Minute 5 hrawng a duh ah thawng kan theih caah kan van a ṭha tiah a chim. Sakhan luhhnawh an ton ahhin CDF Tonzang lei ralkap nunnak a liammi an um lo nain sakhan chung thilri cu an sung dih. Meithal zun sarih, drone pahnih, RPG zun khat, chose mama zun khat, lese mama zun khat, AK kuan thongkhat leng, cycle pasarih le facang tun 20 cu ZRA le sac ralkap nih an lakpiak hna. ZRA nih zingthla nikhat ah sianginn a kaimi siangngakchia pawl a khamtu Tonzang khuapi hrawh a timtu hna Tonzang peng hmun pakhat ah umhmun a khuarmi hriamtlai phu cheukhat cu kan kahdoh hna tiah cathanh an chuah. Cu cathanh an chuahmi chungah CNF CNA zong nih Tonzang khuapi cu voi tampi hrawh an timh cang. ZRA ralkap hna zong kan in kah hna lai tiah an kan ti lengmang. ZRA nawl loin Zomi hmunram chungah a ummi hriamtlai phu dihlak chuak dih u tiah an langhter chih. Kachin ramkulh Suiku peng Ceuci khua um Temma Shitshit kuttang Khalaya Khuinkhun umhmun le palik sakhan cu Myohla KPDF nih an kahdoh hna i sac ralkap panga an thi, paruk nih hliamhma an tuar, hriamnam tampi zong kan lak tiah KPDF nih cathanh an chuah. Sac ralkap le palik nih umhmun an khuarnak Ceuci palik sakhan cu deilei suimilam 3 hrawng ah KPDF nih an kahdoh. Ceuci palik sakhan cu kan lak, kan lak dih in saupi um a ngah lo. Zinglei suimilam 3 in kan luhhnawh hna i 5 tiang hrawng sac ralkap lei hnu an tawn i an zaam. A thimi cu an tam tuk lo. Hriamnam cu tampi kan lak. Sakhan kan lak lio ah hriamnam lak ding a ṭhami vialte kan lak i hnu kan tawn. Thilri kan lak dih, sakhan kan chuah hnu caan rau lo ah sac lei nih raltuknak vanlawng in bom a thlak tiah KPDF in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Ciauci palik sakhan hi Ayawadi tiva kam ah a ummi a si. Kahdohnak chungah KPDF lei khawndennak zeihmanh um loin hnu an tawn kho. Cun KIA Battalion ṭhual hmunhma Kata peng zong ah kahdohnak a um i cuka hmun kahdohnak ah sac ralkap a thi le hliamtuar an tam tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Yinmapin peng chung ralzaam minung 100 leng cu Chuhngep Peuhcia ṭephuai nih eidin tirawl an bawmh hna tiah theih a si. Hniang ni 30 chun suimilam 1 hrawng ah ralzaam minung 1000 hrawng chungin minung 100 leng cu facang pia khat le rawtuai cuai khat le tan cio an bawmh hna. A phaisa in tuak ahcun tingthum le thong 90 hrawng a dih. Kannih hi kan tuah khawhmi a tlawm, a tam a tlawm ti si loin kan tuah khawh tawk in kan bawmhmi hna a si. An dihlak pek kan duh hna nain kan ngeihmi nih a phan lo tiah Chunghep Piocia Ṭaphuai in hruaitu Bu Mosu nih a chim. Kahdohnak ruangah tualchung mipi hna cu a himnak hmun ah an zaam hna i inn lei an kir lonak hi thlakhat leng a rau cang tiah theih a si. Dohthlennak kan tuah lio ah a biapi bikmi cu mipi duhnak hnuchit lo hi a si. mipi hnu kan chit sual hna a si ahcun mipi nih dan an kan tat lai tiah Luthu Tapeih Khawngsawng Dr. Teza San nih nizan zingthla nikhat ah a chim. Dohthlennak ahhin mipi hi PDF ralkap tluk in an biapi. Naingai i fimthiamnak ngeih hi raltuk thiamnak tluk in a biapi ve. Mi tampi si lawng si loin thiamnak tling he sermi ralkap bu hi tangka lei a biapit bantuk in a biapi ve. Ralkap bu nih nunzia dawh le thil hmaan ṭanh hi raltuknak caah hriamnam rianṭuan a herh bantuk in a herh ve. Kanmah le hmunhma cio ah a hmaanmi hruainak ser hi raltuknak kan kal i kan ral kan doh hna tluk in a biapi ve. Dohthlennak kan tuah cuahmah liopi ahhin mipi duhnak hnuchit lo hi a biapi bikmi thil a si tiah Dr. Teza San nih a Facebook cahmai ah a langhter. Dr. Teza San hi 2021 Nohawng thla nikhat sac nih uknak an lak ni thawk in sac hruainak duhlonak langhter cawlcanghnak a rak thawktu hruaitu ṭha a si. Chin ramkulh Falam peng Rihkhawdar khua le India lei ah vok rai phunkhat a tlung i vok tam taktak an thi cang tiah khuami hna nih an chim. Rihkhawdar khuami pakhat nih vok an zawt dan hi an ek ah thi an ek chih, rawl ei an duh lo. Vok fa hi cu an hmailei ke pahnih a dir kho lo i an thi. Rihkhawdar ah vok an thihnak hi zarhhnih tluk a si cang. Keimah zong midang inn vok rawl ka laknak in kan vok hi a zaw ve. Mizoram lei Zokhawthar khua vok a thihnak hi a sau pah cang. Kalaymyo lei vokfa an rak phurhnak in vok zawt aa thawk hi a si. Voksa zong kan caw ngam lo tiah a chim. Kale peng ah vok zawtnak hi Chiapa thla in aa thawk i atu tiang ah vok an thi cuahmah len rih. Vok rai a tlun caah Kale pengmi hna nih vok cu man fawi tein an zuar hna. Hakha khuami pakhat nih Kalaymyo ah vok an thih tuk caah a thi lomi vok pawl cu an rak phurh hna i man fawi tein an zuar hna. Atu bantuk vok zawtnak a um lio ah vok hi an rak zuar ding a si lo. Hakha khuami hna zong nih Kawl lei in an rak phurhmi vok cu cawk lo ding bak a si tiah CCN ah a chim. CCN channel zohtu le ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm.